Îro roj ev komkujiya ku ser jinê ê sahil tê kirin em dijî vî komkujiyê ne. Yanî ti olî ne ti olî ne ti baweriyê gotiyê nû jina bikujin yanî. Heta Pêxember aleyhî selatû weselam wextê di xezewata de dişand wesiyetê xwe timî li fermandarê ê hêza dikir, li misilmana dikir digot hûn nêzîkî jina nabin. Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam wilo gotî, dînê misilmantiyê wilo gotî nêzîkî jina nabin û kesî nekujin. Yanî di pirtûka pîroz dibêje ino bi wata ayetê ino ê însanê ku însanekî bikuje wek ino jiyanê gişî dikuje û ê însanekî wî înqaz bike û îhya bike ke enhu ehye nase cemîan. Fe îro bi çi mafî û bi çi rengî yanî bi çi delîlekî bi çi mafî bi çi heqî ku jin tê kuştin di sahil de. Em dijî vê komkujiya a ser jinê tê kirin, jin jiyan e, jiyan nayê kuştin ti carî yanî. Îro ew komkujiya ku tê kirin eyn komkujiya a wextê ser jinê Efxanî tê hat kirin, wextê ser jinê menî Kurd ê Şingalê hat kirin. Em dijî vê komkujiyê ne yanî. Ti mafê kesekî tune ku jina bikuje, ti gunehê wan û tiştê wan tune yanî. Em em hemberî hemî hemî hêzê û hemî tiştê em disekinin ku em dijî komkujiya a ku ser jinê tê kirin. Wextê Jîna Emînî ku li Îranê hat kuştin bo bes ino tak porê xwe derxist em yanî em ekîd em şermezar dikin ekîd em dijî wê disekinin yanî fema balik ino îro li sahil de jin tên kuştin jin tên tecawizkirin fe em vê tiştê qebûl nakin. نحن كمؤتمر إسلام ديمقراطي وكمجلس مرأة ديني ندين ونستنكر بشدة القتل الذي يكون على المرأة في الساحل السوري، فهذا ليس من الدين الإسلامي خصوصا وبالأديان جميعا، كجميع الأديان يدينون قتل المرأة. فلقد قال الرسول عليه الصلاة والسلام في آخر وصاياه أن المرأة استوصوا بالنساء خيرا، فأين هم من وصايا الرسول؟ الإدارة الجديدة أين هم الذين هم جاءوا ينادون بالإسلام وبتطبيق الإسلام؟ فأين هم من وصايا الرسول عليه الصلاة والسلام عندما قال استوصوا بالنساء خيرا؟ هم لم يستوصوا بالنساء، فهم إنهم يقتلون النساء ويعتدون على النساء ويغتصبون النساء، فهم لم يطبقوا شيئا من الدين الإسلامي، بل يحرفونه حسب مزاجهم. ونحن نستنكر وندين كمؤتمر إسلام ديمقراطي التجاوزات التي تصبح في الساحل السوري وخصوصا على المرأة العربية السورية. أكيد هذا يهدد وحدة سوريا وديمقراطيتها، فالأساس في مجتمعنا وفي الإدارة وفي المجتمع السوري وفي الإدارة الذاتية هي المرأة. وعندما أتى بهذه الثورة القائد أبو نادى فيها بثورة النساء، فهذه التجاوزات التي تصبح تهدد المجتمع وتهدد ثورة المرأة التي نادى فيها المبجل والقائد أبو. على المنظمات الحقوقية الوقوف والاستنكار وعمل ما يتوجب عليه عمله لوقف هذه العمليات وقتل النساء العلويات خصوصا. جبو أفي كومكوجيا الساحل شدبه بكاتين علوي أم بينن بيدنجيك هي تشوا إنه أف إيريشانا أجهات سروان كرن هم جن هم زاروك هم أقبي حمو زلام بزاروك بجنبه مزن بقلبه تشوا أف بيدنجي هي ميناكا يوك ميناكا شنغالي تشوا كومكجي الشنغالي هات كرن وبيدنجي هات كرن تشوا أو جنانا هاتن سبي كرن چلو تشوا السوكا هاتن فروتن هم بينن أو نفساوي بيدنجيه تشوا سوري هوك بناف هم بينن هم مكونات هنا هم طوائف هنا هم معتقدات هنا هم بينن إنه أف سوري جرك تشوا به جرك وك بنظام قدي مشاندن جرك وك نظام إدارة ذاتية إنه تشوا هم مكوناتها هم طوائفها هم معتقداتها ناف خو بحوين احترامها هفدو بك هجومي هفدونك كشتني شينك جبر أم بيجن وك مثلا أم. Ana em Kongra Îslama Demokratîk çawa em Îslamek Demokratîk dimeşînin, em hemû mukewînata wek bê îhtîrama hevdû digire, îhtîwa dike. Çawa Pêxember aleyhî selatû weselam wesîqa Medînê danî, wê çaxê kufar hebûn, cihû hebûn, wê çaxê wek bê hedêk ser dînê xwe. Em gerek em bêjin di vî wextî jî de nîzama Sûrî ew nîzama ana hatiyê gerek ew jî hemik mukewînata tewaifa îhtîrama yê bigire û bihewîn di nav xwe de. Em qala van bûyera gişî dikin him a sahil jî him a Şingalê jî him Serê Kaniyê him Efrînê em van tiştana em bi gişin giş pevdû girêdayî ne giş bin tenzîmekê de ne ew tenzîmaya him DAIŞ e him fesaîlên wekî din girêdayî DAIŞ in. Him jî ev ev wek bê ev ev tenzîmatana jî giş girêdayî Tirkî ne deam didin wan. Ji xwe îro qatilên jinê sahil li serê kaniyê ne di bin parastina Tirkî de ne. Banga me li hemû însanê ê dibên em mafê mirovan e, mafê parastina jin in. Gerek ev ev bûyerana neyên wek bê ser xetandin ya bên sêr veşartin. Gerek dinya û hemû rabin ji bo kuştina van jinan neyên qebûlkirin. Ev jinana wek bê wek min bêjin pêşengê vê civakê ne û ev tiştana nayên qebûlkirin. Gerek em ban dikin gerek ev ev însanê ê hiqûqî ne, ev însanê ban mafê jina dikin, mafê mirova dikin. Gerek vî tiştî qebûl nekin û em jî wek jinê Rojava em vî tiştî qebûl nakin.